Moris e nou ena enn stand isi, nou vann bann valiz. Ena bann valiz ki kout dan le 6, 8 mil roupi, ki nou vann sa an promosion, nou met enn bon promosion, nou vann sa lor 4000, 3000, oubien bann valiz ki kout ziska 2900 osi, bann valiz inkasab, me bann bon kalite. Wi, depi gramatin, nou vann boukou, me pa kapav dir pa'nn travay inpe, bien travay. Mo ena wikenn ankor pou vini, wikenn nou kapav vann enn tipe plis ankor. Me nou ena ase stok, mwayin pou nou kapav donn dimoun, sela.